Lamsogo hanai te sa an YouTube channel o tabo khungkang ke ang mochong na bagi ready khaina nai tongo tini phungota mochong na ke loti bai moya songnai do ke o loti ke uskango parani phaipro champonagar bazar bathagi paibo manta ke moya ke miya ama bazar thangpro paiti haiman wa amrik moya ambai moi borok songnai Muyana sekang sombai khlai majiri paigena pore berma mosoro beteroi songnai ta loti bosai bebe kha ge abo jotna songrona ke mana horni ba ko bai bula ke ba abo jotna songro bai sinai ta phungni maise pe khangke pura Tukui musui pura pen tora petap sak kelai tuima tongka di porjora roko pura blok kainan kisapan buka pailia belai tung mani bagi nororau satung ko bahai ke tongbai kha sabai di angle pura bokrok bakrok ma sabai kha ke tabo hingke an logi bon nogo sopai kha angke ba bono bo kisa jus rok khane regana pura tungjak suka bo bokrok se sasiu ni sai tong paija jasiu ke bo hingke to tabok tukui tongo hingke ba ke bo tuku sini angyang jus ready khai pai ta angke tabo hingke bo tukui pai kha angke tabo no jus rok khane regana tabo bo lengjak sukha angke ba tingge jus rok kisa thanda khlai khanui kisa shori rok thanda khai regana tabo no Ngai ko nang tongo pen tola asugoi o pen bo pura bo sago kisa pa no bar nang ya hai ma tong o jaga no boundary rubai mal han jaga kotor ma ke snukshu o jaga o aisa manan kalbar hu pendel khaima jaga se abo tabo khunke ang bo to kogra na pura to ko kon kon kore han te ko tung bo sak laso ke to ko bai te yo ke fresh ni ti botor thaisa na hanai ma to ko phiu thanda ko chai nai de thokang ke sadi da ha ani dry fruits rok bo kotrani pai tongbai kya ke obo to packet se packet pai mani ke o kotrang ka ke puila pai mani ta ke obo ke to almonds bo pai tongkha ke dawi nana ke obo ke akrut puila daina gana akrut bo kotra pai tongkha ke ba atingke daina pai kya akrut ke tabo ka ke almonds bo dawina sinai ta ang ko Tabo hingke sat saka faiman kisano bar sip hingke yang ama bo khumrok tui rui tong bo sat saka o hingke dragon fruit siko obo hingke bosok katal namani o bosorni hingke obo no takrai rawi rubai unai to bosok ang august mas phaika hingke nahandi ko phantok rok hoi tongbai kya ani king silini tamang khana handi bulai pura hoise jakbai bothai bo biang sing kalai thangbai kya bothai satong ni bagi dasito bobak hoi kalai thangbai khana ta kra narak na han tongmaro tai tin chaita singsiu iko lebu burai bunai di lebu bulai bo pura hoise jakba sik satong ko hingke ba teiru ba bo sik tongna ba watini tuino tui taisa jini phantok thai tongma nai gadi hanang yang le bulai khilai korei thunti khajak oro bothai kora thaisa susro tabo khungkang ke horni samung jugar tongtang tokti tini horong ke mui songya tokti baja khlainai obongke ang sana bagai hingke yang bini hingke tokti rui tong o tuma tokti singkamo kalanat butui hingke o tokosomni butui ta Alu baja mungsa khairena ni wansuk tongo tamni ka ke an login ke horong ke thok mui nango bo diponi mui boro rok tong kota phungni ke mogoda miya samani koso sa bara tong kong ke bono ang shogi sanani hinai sananai tongo tamni ke ko obo kisa rakma hain tong khala tingi shogi sanai ta ang ke shogi pai khai ko rugi samani sedo mogodam no shogi sama se thogo hoki bo shogi sama step thogo go pura motom ungtong obo bo thale thogo haipan hoki sik thogyata ta khorong kangke aluk no baja khlai sanani tamni kangke mui tong khulap phungni muya bai loti songma ro hingkai tai mui dalok songma denta bai sindi songma ni dalok tongke ba tingai baja simi khlai sinai ta Ani mui songma bo monkha kangke ba tabok taisa hain phatara asok tong phiu phata tamni kangke no bar sip tong kangke ba nau bisingo hapna mu chungyang tong oro no srap sa asok tong gra na sak thanda khlai nau bisingo hapnai da ani o plan phang tamjani kha na hani kom bosok ko kangke belai tamjan thuisana nai ma hai tongbai kha 2 mas da bosok janang nau bisingo tonja khala aba kaidang
Blackie nghe tâm dân ha bahai mata mới tâm dân giả suy khử khởi trong bao hằng aming phơi phải là cái aming ni bahai rong nai trong ta ba tam rutuk san Blackie tu koi nào ta buk than nang tang ya danang keseng ge bikomo thasing santo jaras tukri rubana ang be baksa ri rawi noga daba shinai bori roi tong ka ha dogani ko ki sai tong ri roma roma se